بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баккъала а лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала шен сийлахь хилла долуш долу калам, шен сийлахь хилла долуш долу къамел айда, иза Ӏамда пурба лойла вайна. Къаьсттина Ӏилма Ӏамадеш хилла волчу мутаӀаллиман хьал муха ду теша аьлча, Делан Элчано боху, Делера салам-салават маршалла хуьлийла цунна: من قرأ القرآن وعمل بها فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس. Баккъала а Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь ша Къуръан дуьйшуш верг, цу Къуръанца Ӏамал еш, ألبس والداه تاجا يوم القيامة, кхана догӀур долчу къемат дийнахь АллахӀ Дала и Къуръан Ӏамадайтар бахьана долуш шайн доьзалшка къемат дийнахь и дай-наний далор ду боху, шайн коьртехь таж йолуш, къегина корона а йолуш. ضوءه أحسن من ضوء الشمس. Маьлхан нуьрелла а къегина а болуш балор бу боху уьш кхана догӀур долуш къемат дийнахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, خيركم من تعلم القرآن وعلمه аьлла-кх. Шух уггаре а дикагӀа верг шена Къуръан Ӏама а дина, Къуръан кхечунна дӀахьехнарг ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Коьрта хила йолуш йолу Ӏамал Къуръан Ӏамор ю. Дала и Къуръан Ӏамадар лойла вайна.